Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm tus niam laus lossis tus thawj tug ntxhais Hmoob hu nkauj nyob rau sab Nplog teb uas tau tuaj nyob teb chaws Amelikas lawm. Kuj pom xov xwm thiab pom lawv tso tias nws tau tag sim neej lawm no, ces kuv kuj yuav los tham me ntsis txog ntawm tus niam laus no na. Tus niam laus no ces nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob uas nyob rau sab, nws niam nws txiv nyob rau sab Xam Nwm yom, nws yug nyob rau sab Xam Nwm, ho nws txiv no ces nyob sab Ub Doos Xais los mus rau Luam Phab Npas ntawd. Ces nws lub npe hu ua Maiv no tab sis nws lub xeem Muas yom, ces nws thiaj hu ua tias Maiv Muas no. Ces nws yug nyob rau teb chaws Xam Nwm na. Thaum ntawd ces nws tsev neeg lawv kuj nyob pob xab maim ntawd mas lawv tseem muaj tsev me nyuam ntsuag na yom, ces nws kuj tau tuaj kawm ntawv nyob rau hauv tsev me nyuam ntsuag. Thaum ntawd mas tseem muaj niam muaj txiv los lawv tias koj tsev neeg yog coob coob ces koj muaj cai mus kawm nyob rau tsev me nyuam ntsuag es lawv yug koj no na yom. Ces tus niam laus no thiaj li tau pais kawm nyob rau hauv lub tsev me nyuam ntsuag. Ces nws thiaj li dhau los hu nkauj thiab ua xis las pab hu nkauj nyob rau hauv hoob hias me nyuam ntsuag, ces nws kuj yog ib tug uas muaj li las muaj phos ntxab vam rau dab xis las pab hu nkauj, ces nws thiaj li dhau los ua ib tug ntxhais hu nkauj. Thaum ub ces yog hu nkauj Nplog ntau xwb yom, txhais cov nkauj Nplog ces hu cov nkauj Nplog xwb, mos lam tej ntawd los nws kuj hu nkauj Nplog. Ces ib qho los nws kuj nrog Nplog nyob puag thaum me me los mus ces nws kuj yog hais tias hais lus Hmoob tsawg yom, hais lus Nplog ntau xwb. Ces nws kuj dhau los ua ib tug nav xis las pab hu nkauj nyob rau hauv tej voos xis las pab nyob rau hauv Nplog teb no. Ces kuj yog thawj tug ntxhais Hmoob uas los ua nav hoob thiab los hu nkauj sawv cev nws peb cov ntxhais Hmoob yom. Ces nws kuj yog thawj tug ntxhais Hmoob na. Peb tus thawj tug ntxhais Hmoob hu nkauj ces yog tus no na, thaum no yog thaum hluas na. Ho ntawm no ces yog nws twb nyob teb chaws Amelikas tau ntau xyoo lawm, ces nws twb laus li no lawm thiab. Muab hais los ces twb yog ntev kawg nkaus los li ne, puag thaum txij qhov hnov tham ces yeej yog puag thaum xyoo 80 tawm no los mus lawm yom. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais hu nkauj zoo tshaj plaws li thiab nyob rau xab maim ntawd. Tam sim no los mloog nws cov nkauj yeej tseem yog ib co nkauj uas kho siab kawg nkaus li thiab na. Lub sij hawm ntawd ces nws kuj muaj 19 xyoos ces cov sponsor nyob teb chaws Amelikas lawv thiaj li tau tos nws tuaj rau teb chaws Amelikas. Ces nws kuj tuaj hu nkauj rau txhua lub nroog uas muaj peb cov Hmoob nyob. Ces thaum nws tuaj no ces nws yog hluas nkauj xwb yom, ces nws tuaj hu nkauj nyob teb chaws Amelikas no ces nws thiaj li tuaj yuav txiv nyob teb chaws Amelikas no. Ces ntawm no yog nws tus ntxhais yom, nws tus ntxhais hu nkauj rau nws. Nws tus ntxhais kuj hu nkauj zoo kawg nkaus li thiab na yom. Yeej yog hais tias yog xwb hu nkauj zoo ces nws yeej hu lawv nkauj zoo tshaj plaws li thiab. Tus hu nkauj saum ces yog nws tus ntxhais na, nws tsuas muaj, nws yuav nws tus txiv ces nws tsuas muaj ib tug tub ib tug ntxhais xwb yom. Ntawm no yog nws tsev neeg thiab, thaum no mas tseem tsis tau coob, tam sim no tej zaum coob tshaj no lawm na. Ces nws muaj ib tug ntxhais ib tug tub, ces tub nyab thiab ntxhais vauv na yom. Ces nws kuj los ua ib yim neej nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces hnub no kuj hnov tias nws tau tso peb sawv daws tseg lawm ces kuj yog ib qho kev ntxhov siab txog ntawm peb cov tub ntxhais hu nkauj thiab. Nws yog thawj tug ntxhais Hmoob uas hu nkauj zoo tshaj plaws thiab. Nws tus ntxhais los kuj zoo nkauj ib yam nkaus li nws thiab ne yom. Ntawm no ces yog nws tus ntxhais hlob, tus hlob ces yog tus ntxhais ne yom, ces tus yau ces mas yog tus tub. Ces nws kuj muaj mob ces kuj tsis paub tias yog nim no tim qhov twg los tab sis mas tom qab no ces pem kuaj ces lawv kuj hais tias yog mob cancer no yom, ces nws kuj tau mob ntoog tau ntau lub xyoo no kuj tsis zoo thiab ces nws thiaj li tau tso peb txhua leej txhua tus tseg lawm. Ntawm no yog nws cov duab uas nws hu nkauj nyob rau txhua lub ngas, txhua lub ngas ces nws yeej mus hu nkauj tab sis mas yog nws yeej muaj mob mob ces nws lam pais hu nkauj xwb. Tiag ces nws yeej nroo npua mob daws xwb na yom. Daim no yog thawj daim duab uas thaum nws pib los ua ntxhais hu nkauj. Thaum no ces peb Hmoob thiab Nplog ces yeej tseem ua zoo ib yam nkaus xwb na yom, tsis ntsia zoo ces yeej tsis paub tias yog nkauj Hmoob los yog ntxhais Hmoob li. Rau qhov tias xab maim no mas nrog Nplog nyob ntau xwb ces hais lus Nplog ntau tshaj hais lus Hmoob lawm thiab no na. Ntawm no ces yog cov duab uas thaum nws nyuam qhuav tuaj rau teb chaws Amelikas no yom, nws yeej ib txwm nyiam plaub hau luv li no puag thaum nws hluas los na yom. Puag thaum nws hluas nkauj los los nws yeej nyiam plaub hau luv luv li no, ces laus no los nws yeej cov plaub hau yeej tseem luv li ntawd. Cov no ces yog thaum tseem nyob, tseem yog hluas nkauj es hu nkauj na. Thaum ntawd ces yog CD xwb ces pom tsis zoo ces muab txiav los ces pom li no xwb yom. Es kuj yog ib qho kev tu siab kawg nkaus li na, ntawm peb cov Hmoob, peb thawj tug ntxhais Hmoob uas hu nkauj uas zoo tshaj plaws li. Sawv tsa peb cov ntxhais Hmoob tom qab no los hu nkauj coob kawg, vim tias muaj thawj tug ua txoj hau kev zoo rau peb txhua leej txhua tus lawm. Tom qab no peb cov ntxhais hu nkauj coob kawg nkaus li lawm na yom. Ces ntawm no yog peb ib tug qauv zoo uas qhia rau peb hais tias yog peb thawj tug ntxhais Hmoob uas hu nkauj zoo tshaj plaws thiab xub xub pib hu nkauj na yom, peb cov poj niam Hmoob lossis peb cov ntxhais Hmoob. Ntawm no ces yog nws tus txiv nkawd. Tus duab ntawm no ces kuj yog nws tus txiv na yom. Es kuv coj peb los sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb mam rov qab los sib ntsib dua. Txhob hnov qab kom like, kom share, kom tiv tam pub rau kuv thiab na. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo os.